Dumela mohaeso, mona ke tshwere sekotlolo sa koro e ntjha e kotutsweng selemong sena. Ke koro ya mofuta o mosotho, e etsa bohobe bo bosotho-sotho bo botsho, ke ena ya thaba. Ha re ke re bale lentswe la Modimo, re utlwa hore na le reng ka temo. Hape ya elang moya hloko a keke a jala, ya tadimang maru a keke a kotula. Jwalo ka ha o sa tsebe tsela ya moya, le ha e le ka moo masapo a boptjwang popelong ya mosadi ya emereng ka teng, ho jwalo ha o tsebe mosebetsi wa Modimo o etsang tsohle. Jala peo ya hao e sa le hosasa, matsoho a hao o seke wa anela sebaka mantsiboya, hobane ha o tsebe hoba ho tla mela ntho efe kapa ena kapa eno, kapa ha ekaba di tla mela hantle tse pedi. Ke a bona bana ne di tshwanetse